Coalition Political Party Script ho lapen Congress APHRC nitum jalan Pepsi la BJP ini political party pusat so asonte ilitum ningoy sita alang litum ke munit abirudhe si claim munit ato amhan kapiduk munit ato amhan sakor kidi la sokam sakor takali slip wabang ban karbi alam mangge ban si en akam si alang litum kapoli la pena jok ilitum karbiang longke mastor akam tapi pede kangjang lo lapen ason kaprek akam tapi pede kangjang lo government asakori ke lapen alang litum government sakori pipet sikloijon suri flikep longji hala suri flikep pipesi tapi duk ya pan aba adon tinapan orunodoi pusi suri sira parohini ra phokke babang sini pitu alang litum suri flikep kelong athai suri sira parohini ra flikep parohini ra phokke abang si alang litum ki pitu la bangela suri sira parohini ra phokke ki pikela so paisa ke lakhe ari ke ko bhanjot ari pine lopen tipur kopinya arile rosi po bangali seta lopen lapen economic anatupen alang lito manga piduk ra ke kok ring ke kok krei ya phansi la ke claim lapen la orunodoi lapen ason jerso pichom diti la lat pudi baido tu ha ta holai hue lam ke la ke munit ato amphan ari kok krei pen BJP long kapedok vera alang litom phan kapijut mot long ya phansi la ke aso skim ke en jong si alang litum karbi atom phan inglong ara dom phan khilonja ohomya adivasi atom phan Gurkha domphan jong si alang litum pijut mot ingtung te ponte kopia posi sakori po aneke ong ki pipedet athe kopia posi ladak di phu taun angbong flyover silam lo flyover kasilam kuti bharo hinira kuti phikebra thoksi an khoros lo labang su kuti bharo hinira phikebra thoksi poisa lake ilitum da karbiang long ke do tribe atom bhan adivasi atom bhan ohomia atom bhan gorkha atom bhan sida ki bigya phansi la wan lo labang su skin sida halada ilitum jok na theklong lo contractor da ilitum amunit kali intanman siwan office halak ke claim atum an lebar atum anta intanman siwan nang litum thekdunong lo tribal karbi inut tahaladak lebaran tawi lebar claim lo te poisa long logi kedi inoda munit lebar claim lo te ni pho ni fliba lebar claim lo te inoda munit suri sira haruinira pokepla orunodoi ke long aparta lang litum la lebar ke claim dum si long munakji la si lebaran ta kapilong leji hala suri orunodoi la suri sirap haruinira pokep an ka pacho deng chot dia phansi alang litum ke claim jongsi orunodoi suri sirap haruinira pokep apart long nanji ponte kopia posi lebar kam da ke pipe data the kopia posi government na sakori ta ke pipe data the an ghala tuma bangke ile tuma CM ke tum jok ta chinilo ningbe si hor gijun si ebong suri troxy kebra pho ebong hor suri troxy kebra pho a hor si aning vepang ile tuma CM tuliram rong hanga ke hai ke kijun tu lapen amit hanga hem kuti fli bak ka khoros pen kikim hem bipuk daksi ako kuti harohin ni a hem si ako kikim tu alang lige ke long tang ke do tang anta aku akil li tupik lo alang panaban ke tang ke nolak kuti kuti haro hini hem ka chikim possible
Hari ini setame non la alang fit long mane non mission file kijok along ke alang lilong tangkar ting gitu ke kuti hini bat lagi kuna tangkap pen Oh, non ente. Hala kuti parohinia hem si ikim lo kadi. Ane ko nara poisa ben lo alang lagi ikim po. Non ari deng ta kuti ko at boha kedu. Kuti ni bat kedu. Ane ko si kuti ni ra paroi kuti ni so se poisa. Kuti parohini so se hem ko si ikim un po. Lande sorka government atum public atum poisa pen loksi kachong hu pen loksi alang li hem ki kim. Amen la so kachong hu pen si BJP सरकार तुम RSS तुम अलग fan kok het le nili tum ke haiji buchini si hem non ni tum ke claim lo la peni tum haiji athema public ke do anta alang li tum si chak on det lo non ke la BJP RSS tum ka oi nyai ape pen alang li tum si chak on ni public tum la si non ke tum APHLC Congress ni tum alliance along si wan lap lo non ke Sir, alliance long pe. Puyat yung sinali panat ararat yung sinali panat bahay bet pulote nang likupilog puyat iya rada panit lem di fuel el rarat apan ke claim di ke cheng ke hala wrong ki duk nei non ta ahem ar ponganta inghan ben givit lapen non tomon ahut jabrai raidet non ahem ka viatum dopik hala tum apan si neli kam tem frangi wrong pensi lapen la sakuri ke doana tum pension long ledet la alang litum han aja kong pinangi 6 schedule power paragraph 3 ateng alang litum baja kong pinangi la tapi pede ni tum la kang rong asar tum han aja kong pilapo recho habe pinpo rong asar tum ropong asar tum han na nililang po la penge hala ka break kaya tum sita son tak amunit do alang litum han lang lapo ini kana phaya muluk do panang itum bike car ini bike nili tum ke sini tengah suri si bagai doji bodi nili hisap non cini ne ala kawang non cini ne lang tema non anta petrol ke thap sai selang non anta Sir, alliance party pe nang tum long ko ana dim si ke hai. nili tum alliance party pen ke long pli ke di non ke jatha ni tum live highway po long pli laga highway po nang likon bot kan siya nili kamatha hala ke doana buthak nili tum 60% above ke ni tum si long yi pusi mathalo